Il était une fois dans une salle de classe. Le professeur arrive et il pose un problème à la classe et il dit: si sur un arbre il y a 5 oiseaux et qu'un chasseur vient et tue 2, combien d'oiseaux en reste-t-il? Et le premier élève lève la main et il dit: monsieur, il reste 3 oiseaux. Le deuxième élève lève la main et il dit: monsieur, il reste 0. Et le professeur demande: pourquoi est-ce que tu dis 0? Et l'élève répond: parce que les 3 autres vont fuir à cause du bruit de l'arme.